Mejuah-juah kekelengen Tuhan, kam kerina serayan Tuhan, baik pendeta, vikaris diatasa ras kerina pertua diaken, ras pertua diaken emeritus. I bas paksa enda, sikap kita guna maba kebaktin i bas Kamis si Badia, tanggal 2 April 2026. Jenda lit piga-piga sediaken kami enggo cataten jadi suplemen nambah-nambahi persiapenta guna mabai kebaktin enda. Sope si benaken, mari ertoto kita lebe ras kita ertoto. Bujur Tuhan, bereken denga kesempaten man kami banci ersikap guna nuanken kataNdu i bas kebaktin Kamis si Badia. KesahNdu si Badia, si ngajari ras mereken kepentaren man kami, gelah i bas persiapen kami enda tuhu-tuhu guna kemulian gelarNdu. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Kekelengen Tuhan, ogeken kami invokasio si jadi bahanta i bas Kamis si Badia enda. Nina kenca seh i rumah, isungkun Jesus ajar-ajarNa nina, "Kai si ipersoalkenndu i tengah dalan ndai?" I bas Markus 9 ayat 33b. E maka masuk kita ku bas ogen, Mazmur 116 ayat 12 seh 14. Alu judul perikop, Pulah Idur Kematen Nari. Kai banci kuulihken man Tuhan, kerna kerina kiniulinNa man bangku? Kupersembahken lau anggur man Tuhan, kukataken bujur man baNa. Erkiteken pengkelinina aku, kusingetken me gelarNa. I bas perpulungen kerina bangsaNa, kupersembahken me kai si enggo kupadanken baNa. E maka masuk kita ku bas ogen khotbahta si ibuat i bas Matius 26 ayat 36 seh kari ayat 46. Alu judul perikop, Jesus ertoto i peken Getsemani. Jenari seh Jesus ras ajar-ajarNa ku sada ingan si igelari Getsemani. Nina Jesus man ajar-ajarNa, "Kundul kam i jenda, Aku ertoto lebe ku jah." Petrus ras duana anak Sebedeus ibabaNa. Paksa e ceda ate Jesus dingen getem kal pusuhNa, e maka nina man ajar-ajarNa si telu kalak e, "Ceda kal ateKu perban Kugejap, maka Aku nandangi mate. Timai i jenda janah erjaga-jagalah ras Aku." Lawes Jesus terdauhen sitik nari, i je erjimpuh Ia jenari ertoto man Dibata nina, "O Bapa, adi banci buat min calung kiniseran enda i bas Aku nari. Tapi labo peratenKu, peratenNdulah jadi." Kenca bage mulihken Ia ndahi ajar-ajarNa si telu kalak ndai, idapetina ajar-ajar e tunduh. E maka nina Jesus man Petrus, "Sada jam pe la kam ngasup erjaga ras Aku? Erjaga dingen ertotolah, gelah ola kam ndabuh ku bas percuban. Ukur mehuli me, tapi daging kote kap." Jenari lawes Jesus pedua kaliken ertoto nina, "O Bapa, adi la kin banci Kuinem calung e, peratenNdu jadilah." Mulihken ka Jesus ndahi ajar-ajarNa si telu kalak. Idapetina ajar-ajar e tunduh, perban madat kal matana. Ipelepas Jesus ajar-ajar e tunduh, lawes Ia petelu kaliken ertoto. PertotonNa bali ras si ndai. Kenca bage mulihken Ia ndahi ajar-ajarNa si telu kalak e nina, "Tunduh dingen pekesahken denga kam, nehenlah, enggo seh paksana Anak Manusia iendesken man kalak perdosa. Kekekenlah, ota lawes kita, enggo reh si ndudurken Aku." Seh jenda pengogen kerna bahanta i bas kebaktin wari Kamis si Badia. Kekelengen Tuhan, temata i bas kebaktin enda, peraten Tuhan min jadi. Jadi, arah tema enda enggo sieteh maka kepeken i bas minggu Kamis si Badia enda, sada kata si la banci la sibelasken e mekap pengendesen diri atau penyerahan total bage. Jadi, i bas Kamis si Badia si rusur sikataken dari bahasa Latin, emkap mandatum nina si ertina perentah guna sikeleng-kelengen. E me salah sada pengendesenta bahwa i bas ndalani kegeluhenta kepe kita harus sikeleng-kelengen. Erkiteken em penyerahan diri total ndai sebagian. Jesus pe ngasup menyerahken dirina secara total erkiteken kelengna atena kita. Bage pe Bapa ngasup ngendesken anakna, bas Johanes 3:16, erkiteken kelengna atena kita kerina. Erkiteken belinna keleng ate Tuhan, maka iendeskenna me anakna si tunggal ku doni enda. E maka kita pe bas penyerahan diri enda, penyerahan total, uga maka banci peraten Tuhan min si jadi ateta, kepe sada dasar si la banci lang i bas kita adalah harus mbages pengkeleng i bas pusuhta, bas kerina dampar kegeluhen enda. Tentu i bas sada enda kekelengen Tuhan, piga-piga arah invokasio ndai enggo siidah. Kepeken menarik ya, bahwa kenca seh i rumah isungkun Jesus ajar-ajar nina, "Kai si persoalkenndu i tengah dalan ndai?" Kepe murid-murid pe masih ersoal ia kerna piga-piga pengajaren soal Jesus. E maka tentu i bas sada enda pe siidah bahwa i bas kelasempurnan pe Jesus tetap ngasup engkelengi murid-muridna. Sebab adi sipergermetken, kepeken adi siukur-ukuri bagi dekahna akapndu enggo murid-murid enda ras Jesus, tapi lalap denga langa iangkai kai si ibelaskenna, tentu e banci saja erbanca kita secara manusia, ipatut ka nge Jesus e merawa. Tapi ban kelengna atena, maka e la jadi persoalan bas Tuhan. E maka i bas ogen si pemena pe ndai, enggo siidah jenda, enda sebuah kesaksin ya, sebagai kesaksin pemasmur, bahwa erkiteken keleng ate Tuhan me maka ia pulah idur kematen nari. Nina ndai, "Kai banci kuulihken man Tuhan kerna kiniulinna man bangku?" Enda sebuah pertanyaan reflektif si ibelasken pemasmur, maka enda pe muncul erkiteken penggejapenna kerna keleng ate Tuhan si enggo isehkenna man bana. Ya, jadi pemasmur merasa bahwa kerina kekelengen Tuhan, kebaikan Tuhan itu tidak akan sanggup kubalas dengan pemberian apapun, gitu. Tapi artinya Tuhan hanya butuh, apa ya, sebuah penyerahan total ndai, alu kai si lit si banci siendesken, je me teridah uga kita berserah total alu ngataken bahwa enggo leben kap Tuhan nehken kekelengenna man banta, e maka kuendesken kegeluhenku man Ia si enggo engkelengi aku alu luar biasa, kira-kira bage ya. Jadi tentu adi siidah enda, maka pemasmur mengambil posisi sebagai orang yang sudah menerima kebaikan Tuhan, janah iresponna e sebagai memberi, ia sebagai orang yang mengembalikan kebaikan-kebaikan Tuhan itu dari persembahan, bage kira-kira ya. Kukataken bujur man bana, erkiteken pengkelenina aku, kusingetken me gelarna. I bas perpulungen kerina bangsana kupersembahken me kai si enggo kupadanken bana. Ya, jadi tentu pemasmur pe melihat kerina si enggo terjadi bas perdalanen kegeluhenna, e adalah bagian dari pengkelengi Tuhan. Uga kelengna ate Tuhan ia, e igejapkenna janah enda jadi sada sebuah responnya. Kepe bas tema enda kepe kita harus belajar membedakan kata pasrah dan berserah. Adi pasrah ia banci sidefinisiken secara sederhana, tidak melakukan apa-apa. Enggo uga kari uga bage. Tapi adi berserah kita, bahwa kita juga masih bisa melakukan respon-respon. Enggo kita ertoto, enggo kita ngendesken kegeluhenta man Tuhan, tapi siupayaken ka, uga kai kin ndai sura-surata banci tersehi dengan upaya-upaya kita, tapi dalam pengendesen, maka kai pe si terjadi, e me peraten Tuhan bage kira-kira. Maka Adi bengket kita ku bas bahan khotbahta, jenda menarik ya. Jesus ertoto ku peken Getsemani nina enda sebelum sope ia itangkap. Aku lit ka kuidah perpayona, adi secara psikologi, Jesus situhuna enggo metehna ia bakal itangkap ya. Jadi, tentu bas kebaktin enda pe perlu isingetken man perpulungen. Kita pe situhuna enggo mesitteh bahwa perbeben e labo banci la lit bas kegeluhenta, e lebe si pertama. Adi enggo mesitteh labo banci perbeben lepas bas kegeluhen enda, e maka satu-satunya opsi yang tersedia adalah bersiap bage kira-kira. Tentu adi si pergermetken dah kam. Kalak si melala senna, si bayak pe ia, orang terkaya di dunia pe, melala nge perbebenna. Kalak si sukses, kalak si dalam notabene siakap nge ia ntah nari akapna nggeluh, pe tah buen kang persoalan asa kita si nggeluh pas-pasan enda. E maka tentu, arah pemahamen enda, Jesus pe enggo metehna ia bakal itangkap. E maka kai si ilakokenna? Ia ertoto, ngendesken kerina pingko-pingkona man Tuhan, janah i je ia berserah, labo pasrah ya, sebab Tuhan Jesus ertoto ia, janah iendeskenna kerina man Tuhan gelah si jadi e adalah peraten Tuhan. E maka tentu arah pemahamen enda, kekelengen Tuhan, lanai kita mbiar ngalaken kerina perbeben-perbeben si reh. Sebab enggo bersiap kita, janah sieteh perbeben-perbeben pasti lit man dalankenta ku lebe wari enda. E maka, i bas jumpa kita perbeben e, i bas sehna perbeben e ku kita, kai si harus si ilakoken, e kap jadi penungkunen ma bage. Sebab je akan kita mengambil keputusan i bas paksa reh perbeben e, opsi si lit man banta adalah mau bagaimana kita akan menghadapinya, bage. Apakah kita mau memakai jalan Tuhan atau jalan dunia, tentu. Adalah dua opsi si bakalan harus dipilih kita. Tentu, bas temata enggo jelas dikatakan ya, bahwa kita akan memakai jalan Tuhan. Sebab peraten Tuhan menjadi ninta bas temata ma bage. Tentu adi jalan Tuhan kai si harus silakoken, adi kune reh enggo si la bagi ukurta ntah pe perbeben ndai. Tentu harus siusih Jesus. Maka Jesus jenda telu kali ia ertoto kerna perbeben si man dalankenna. Tentu, enggo sieteh ya, enggo megati si bagi khotbah bahwa i bas tupung si e Jesus juga sipahami, ia adalah 100% Allah, 100% manusia. Janah ning kami i bas ia ngendesken pertoton e, je muncul buen kemanusianna, sisi kemanusian Jesus. Ia 100% manusia, 100% Allah, ma bage ninta tadi. Jadi, tentu i bas si enda, banci sidah maka 38 ayat 38, "Ceda kal ateku perbahan kugejap maka aku nandangi mate. Timai i jenda janah erjaga-jagalah ras aku." Situhuna tangkas kal kataken Jesus man ajar-ajar ya, tapi ajar-ajar la idahna si. Padahal kataken Jesus je ia nandangi mate, tapi ajar-ajar e la ngabo iangkana si kerna si enda. Akapna nge Jesus ngerana sangana bas anding-andingen. Kita pe rusur kang bage, enggo sibegi situhuna suara Tuhan bas perbebenta e. Tapi erkiteken sura-suranta si pebelin, lanai sibegi suara Tuhan ndai, janah dungna lalap la siangka, dung kari kejadin e, dung ena kap maksud Tuhan ndai bage kira-kira. Jadi, adi sidah enda, perlu kang kita erlajar arah ayat 38 enda, maka kita belajar juga mengenal atau mendengar suara Allah bage. Sibegilah suara Tuhan, ula erkiteken sipejanjang sura-suranta i bas kegeluhen enda, suara Tuhan ndai lanai sibegi. E maka tentu, nina bas ayat 39, lawes Jesus terdauhen sitik nari, i je erjimpuh ia, jenari ertoto man Dibata. Jadi, pertoton Jesus si pertama enda, adi banci min, adi banci buat min calung kiniseran enda i bas aku nari. Tapi labo peratenku, peratenndulah jadi, nina. Jenda pemindon Jesus bahwa masih muncul adi banci. Tentu kita pe sebagai manusia, Lit nge enda tentu sura-suranta, bagenda si enggo sirancang kita bas jabu, bas kegeluhen anak-anak, persekolahen ras si debanna, melala hal si enggo sirancang kita. Tapi Jesus tidak lupa menyematkan, "Labo peratenku, Tuhan, peratenNdu lah." Ini adalah kunci dari penyerahan total, ya, penyerahan diri. Si peduaken, bas pertotonna si peduaken ayat 42, "O Bapa, adi la kin banci la kuinem calung e, peratenNdu lah jadi e." Ndai adi banci enda, adi la kin banci e. Jadi e adalah muncul kesadarannya, tahapna enggo berubah. Enda ngajar kita gelah muncul kesadaran bagi ning kami ndai di awal bahwa perbeben e, persoalan e la banci lang. I jenda sidah ndai secara kemanusiaan Jesus, kepe ia enggo sadar bahwa labo banci calung e ntah pe kematen e nilah i bas ia nari. Jadi nina, "PeratenNdu lah jadi." Maka si peteluken, pertotonna bali ras si ndai nina, ayat 44. Jadi tentu sidah enda kekelengen Tuhan bahwa Jesus i bas kesadaran penuh, baik i bas sisi kemanusiaanna bage pe ia sebagai kesisian sisi dari Allah, ngendesken si terjadi e gelah semua adalah yang terjadi adalah kehendak Tuhan bage, peraten Dibata. E maka tentu kita pe i bas kebaktin Kamis si Badia enda, kerna kita si nehken, si ncecarken kata Dibata, mari siajuklah bahwa perpulungen harus sadar i bas wari-wari si reh enda, melala nge pasti lit perbeben janah la erngadi-ngadi. Contoh konteks i bas pelayanan kami i daerah Kecamatan Mardingding, enggo kam reh wari lego piga-piga bulan enda. Janah tentu la hanya lego jadi perbeben, baik penyakit sosial masyarakat ras si debanna. E maka tentu i bas sada enda, i bas kebaktin Kamis si Badia ate kami ngatakenca gelah kita mau berserah, bukan pasrah, ya. Adi enggo pasrah kita si pediat. Lanai sibahan upaya si deban, misalna kelegon, enggo pediat saja lego ndai, tapi genduari banci melala usaha-usaha siban kita, alu usaha-usaha si deban. Bage pe adi enggo sidah penakit-penakit sosial enda merajalela, la pasrah, la kita ngadi, tapi siban upaya-upaya arah gereja, upaya-upayanta, uga gelah berkurang min penakit-penakit sosial enda. Tentu akap kami, arah tema enda peraten Tuhan min jadi, ate Tuhan labo min lit jadi si la mehuli tengah-tengah lingkungan sosialta, bage pe bas kita selaku perpulungen Tuhan. E maka marilah radu ras kita erjaga-jaga bagi nina Tuhan Jesus ndai i bas ayat 41, "Erjaga dingen ertotolah, gelah ula kam ndabuh ku bas percuban," nina. Ukur mehuli me, tapi daging kote kap. Jadi tentu i bas sada enda kekelengen Tuhan, isingetken Tuhan man banta. I bas kita ngendesken kegeluhenta gelah kerina si terjadi adalah peraten Tuhan si jadi, tapi i bas sada enda rikut kang kita harus pe erjaga-jaga gelah i bas dalani kegeluhenta labo peratenta si belinken, tapi peraten Tuhan si jadi i bas kegeluhenta. Bage me si mungkin banci tambah-tambahi kami kerna bahanta i bas kebaktin Kamis si Badia. Semoga nambahi wawasanta ras-ras bage pe refleksita i bas ncecarken kata Dibata enda. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo ndai ngerana kami kerna kataNdu, Kamlah erdahin erkuasa nampati kami kerina serayanNdu, si nehken kataNdu enda i bas kebaktin wari Kamis si Badia enda. Segelah tuhu-tuhu kata Tuhan si ipeseh kami, sura-sura Tuhan si sehken kami i bas kebaktin enda. I bas Jesus Kristus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Bage me si banci peseh kami, bujur ras mejuah-juah man banta kerina.